Цӕгат Ирыстоны районты дӕр гом кӕнынц ног азы армукъатӕ. Мӕздӕгмӕ ссыдысты сыхаг регионтӕй дӕр. Къухӕй рӕвдз чи у, уыцы дӕснытӕ равӕрдтой хиконд хъазӕнтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хицӕнӕй равдысты фенӕн ис бынӕттон ӕрмадзты продукци. Канд армукъа нӕ, фӕлӕ ма Мӕздӕджы йӕ хуыз скалдта ног азы зазбӕлас. Кадджын уавӕры йӕ байгом кодтой. Сӕ курдиат дзы равдыстой аивадон къордты минӕвӕрттӕ. Азарыд дзы телепроект «Голос-ы» архайӕг Розалина Бевзюк. Администрацийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ууыл бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ нӕ фӕуыдзысты. Уый хыгъд эпидемиологон уавӕры тыххӕй иннӕ сты хуызӕн афтӕ парахатгонд нӕ цӕудзысты. Ӕххӕст кӕндзысты санитарон домӕнтӕ дӕр. Тем не менее, некоторые мероприятия мы оставили. Это, значит, несколько проведение нескольких новогодних мероприятий для детей. И будет у нас новогодний спектакль местного театра. Ну, тоже, естественно, соблюдение мер безопасности, соблюдение социальной дистанции между зрителями. Город приведен в соответствии с новогодними пожеланиями, цветовые мотивы, всякого рода мишура новогодняя. То есть моздокчане уже физически к Новому году готовы. Осталось только вот соблюдая все меры безопасности, дождаться до наступления Нового года и провести его достойно. Настроение Тынг цин кӕнӕм, ног азы бӕрӕгбон кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, ууыл. Цӕттӕ кӕнӕм, ныртӕккӕ рацыдыстӕм дуканимӕ, агурдзыстӕм дзы нӕ бинонтӕн ӕмӕ хӕстӕджытӕн лӕвӕрттӕ. Ныфс нӕ ис, фидӕны аз амондджындӕр кӕй рауайдзӕн, уымӕй.